Jel vi znate gdje je Oštrovac? Mislim, meni fakat trebaju ti novci. Najnovija dramska humoristička hit serija koja osvaja region. Iz Mamiće vam osmijeh svakog dana. Sve što ima, a ima. Ja sam stekla sa ovih svojih 10 prstiju. Ništa joj nemojte vjerovati. Ona laže čim zine. Svake nedelje ti s oltara govoriš jedno, a oni rade drugo. Da se mene pita, mislim da Đuri novac mora pripast selu. Serija bez koje nećete moći. Kud puklo da puklo. Samo na televiziji Vijesti.